E aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Dan aktyalite sportif lokal, nou konmans avek volleyball. Lekip fanm Sesel ki konpri Angelique Adeline ek Dania Waro, i ranport zot premye match zone kont lekip Malgas, 2 set lo 0. E lo kote zonm, Henrico Ernesta ek Jerry Lozaik pa'n arive kalifye Lafrik apre ki zot perdi zot trwazyenm match yer kont Burundi. Lekip Sesel zonm, Jerick Lozaik, Henrico Ernesta lo servis, zot oponan sorti Burundi, Boukari avek Setoul. Premye la Burundi fer louvertir pwen. Me Ernesta i fer sir ki montre son lafors boner dan lespas vid pour met match egal. La lekip Sesel i enpoz zot lekor boner dan sa rankont, Lozaik i plas trankil lo menm kote. Dousman lekip Sesel i konmans ganny lenerzi, zot zwe ankor menm kote kort, me en mouvman akrobatik sorti kot Setoul, i anmas boul, me lo dezyenm lesey, Lozaik i pase. Burundi ti ankor dan zwe, match ti ankor zenn, zot ti ankor la. Nou lekip ti pran en lezer dominasyon, Ernesta i swiv, me Lozaik i met en pti pe bokou lafors, boul i tonm deor, laskor ti still dan faver Lozaik ek Ernesta, 4 pwen devan, 16-12. Me apre sa lavans, keksoz ti dousman sanz lanmen, Setoul i serv boul, Lozaik fasil i anmase, Ernesta i set, me Boukari i dir non, i fer marse son blok. Ankor la, servis lekip Burundi, Ernesta i set, Lozaik i sey ankor ek lafors, Boukari i fer marse blok ankor, e la Burundi i war semen lalimyer e zot swiv, sorti deryer e grenpe, ziska zot pran premye set dan lespas 15 minit, lo skor 21-17. Dezyenm set, lekip Sesel i ankor konmans for, Lozaik i war lespas vid, backcourt, i plas laba menm. Ernesta lo servis, Burundi pran li fasil, Ernesta i kouver byen sirfas, Lozaik i set, zis sa bon oter pour son koleg, ki fors for dan blok, boul block out, pwen pour lekip Sesel. Ankor preski menm lespri ek sa latak oparavan, set Lozaik pa mal, en pti fot timing, Ernesta i mal kadre pour sey cross court, me non, deor. E la Boukari i start masin, Burundi i rantre dan zwe. 7-5 pour Sesel, me sa pa ti ase, parski Burundi pou dousman pran kontrol. La bann pti fot, mank konsantrasyon ti permet Burundi pas dezyenm gir, Lozaik i met dan net, en pti fot, mank konsantrasyon la kekfwa, Burundi ankor mal konmanse, me arive sorti deryer pour pran sa dezyenm set, ankor skor 21-17, 2 set 0. Konpare avek yer, yer ti en pti pe pli byen, mon pa konnen si lafatig, me selman sa ti nou dernyen match pour kalifikasyon kontinantal, nou pa'n make it. Demen lot tournwa, nou a gete, nou a zis aziste, nou a travay en pti pe nou bann pwen feb, nou a gete ki mannyer i deroule dan lot tournwa. Pour bann fanm, volleyball ti diferan, lekip Malgas, Melissa ek Rose Delima, ti pe fer fas kont lekip Sesel, Angelique Adeline e Dania Waro. La se lekip Malgas ki fer premye pwen. Me sa pa ti pou lontan, Waro i set, parey labitid, Adeline i fer pwen, parey nou konnen, enn bann meyer atakan lo kote fanm. Lekip Malgas i mank kordinasyon. La zot donn Sesel son senkyenm pwen, zot ti selman lo en pwen sa bann letan. E wi, Adeline i fer resepsyon Malgas travay, e travay ti konmans bokou. La lekip Sesel i reste devan, san vir deryer pour arive pran kontrol premye set anba 13 minit, skor 21-11. Dezyenm set i konmanse, Dania Waro lo servis, ace, e sa ti osi son dezyenm servis ki fer pwen pour konmans sa set. E i ti pou reste lo servis, kot i ti pe dousman set tempo e konsantrasyon lekip Malgas, Melissa ek Rose Delima pa ti pe tro aziste. La ankor, zot resepsyon pa ti pe byen kalibre. Ziska la, sa premye 5 minit dezyenm set, Melissa ek Rose Delima ti'n fer selman 2 pwen, e pour nou lekip Sesel, nou ti lo 9, e sa mank kalkilasyon i donn lekip Malgas en trwazyenm pwen. Me tou sa pa ti en problenm, Angelique Adeline i servi son leksperyans pour aziste son koleg Dania Waro ki ti pe fer byen, e ankor la zot reste senp, zot zwe senp, e tou ti pe marse. Adeline lo servis, resepsyon i marse, pa zis pour sa lekip Malgas, me pour nou lekip Sesel osi. La ti deklar en pti rally, konsantrasyon ti lakle pour anpes boul tous ater pour perdi pwen, me alafen sa rally, lekip Malgas ki sorti ek pwen pour sa enn zwe, pour fer zot 10yenm, me toudmenm lekip Sesel ti devan par 5 pwen, savedir 15 lo 10. An alan la, Angelique Adeline e Dania Hoareau i minimiz lofot ki pa ti leka pour zot oponan, e lo skor 21-14, Angelique Adeline e Dania Hoareau i asir en viktwar 2 set 0 pour lekip Sesel dan sa tournwa. Match pa'n sitan fasil, selman nou'n lager, nou'n fer nou viktwar. Wi, byensir, toultan ler ou pe fer byen, i kontinyen pous ou pour kontinyelman fer byen, e sa ki nou pe fer la, dan sa dezyenm konpetisyon ki nou ladan la. Nou al dan foutbol aprezan. Lekip Reste du Nord, ki konpri bann lezann sorti Maurice, i konn de viktwar dan toulede zot match. Sa i kont Seychelles Legend ek Inner Island Legend. Toulede zot viktwar ti vin atraver penalti. Match ki ti zwe lo laplenn Stad Amitié Praslin, zot fer viktwar 4-2 lo bann lezann sorti lo Praslin ek La Digue. Match apre 90 minit zwe ti fini lo skor 1 partou. Sa match amikal ti ant bann lezann sorti Maurice, ki apel Reste du Nord, kont bann lezann sorti lo Inner Island, vedir bann zwer Praslin, La Digue. Se bann Morisyen dan nwar e gro ble ki ti domin en pe premye lanmwatye. Lashot Roddy i byen ganny tire par keeper Gino Melanie dan gol. Roddy i fer en lot shot ki ankor enn fwa i ganny anmase par sa keeper. Lo zot kote, lekip Inner Island pa ti pe fer bokou ofansivman pour trakas zot oponan. Lo sa enn aksyon, sa lekip Reste du Nord ti merit pran lavans, me zot pran sa enn tro fasil, e Sidi ki war son shot ki ti pe al dan gol ganny tire par Tedester. Me sa bann lezann sorti Maurice ti gannyen sa gol ki zot ti merite. Nadal i montre zoli skill pour bat de zwer e son finisyon ti parfe pour fer skor sa premye lanmwatye fini 1-0 dan faver Reste du Nord. Dan dezyenm lanmwatye, se bann lezann Seselwa ki ti pli ofansiv, kot la zot ti pe tap tou pour ganny sa gol egalizasyon. Sa gol ki zot ti pe rode, zot ti gannyen, la ti annan sa zoli zwe lekip, Sandini zwe sa enn first time avek Ricky Rose, ki li met boul dan file e fer skor li 1 partou. Sa lekip dan pti ble ti reste danzere swivan sa corner, Rose i met son lesey avek latet deor. Sa lekip ti kontinyen pouse pour sey ganny sa gol ki ti pou met zot dan lavans. Lot kote, Reste du Nord pa ti pe tro trakas laliny defans e keeper lekip Inner Island dan sa lanmwatye. La apre souflet final, match ti termin 1-1, donk penalti ti mele pour konn en venker. Sandini i mank premye penalti pour son lekip, ler ki keeper Billy i fer zoli save. Zot Reste du Nord ti fer konte zot premye e zot larestan trwa ki ti swiv. Zis parey Jean-Marie i fer konte lo sa enn penalti la pour fer skor fini 4 lo 2 dan faver Reste du Nord ki fer sa viktwar. Sa i dezyenm lannen konsekitiv ki Legend Foundation i fer sa konpetisyon a lokazyon lafet lendepandans, e sa i osi ede pour fer lanmitye ant Sesel e Moris vin pli solid. Dan chess, se Candidate Master Benjamin Hoareau ki gran venker konpetisyon sanpyona nasyonal. Sa konpetisyon ti fer dan Sant Kominoter St Louis, e sa zwer eksperyanse ti domin sa konpetisyon avek senk viktwar. Tandis ki Sébastien Gobin ek Jeanne d'Arc Abel, zot ti sanpyon pour bann zenn anba 14 an ek kategori pour bann fanm. Sanpyona nasyonal chess ti deroul okour de lazournen, kot antou bann zwer in zwe sis round konpetisyon. Lo kote bann fanm, zwer avek plis pwen ti Jeanne d'Arc Abel, antou kat. Annefe, ti vwar son pli gran rival, Yazini Bala, fini dan dezyenm pozisyon osi lo 4 pwen. E trwazyenm pozisyon ti zenn Roy Chamonga lo 3.5 pwen. Lo kote bann zenn anba 14 an, venker ti Sébastien Gobin, ki ti klase trwazyenm an zeneral dan sa konpetisyon, i ti annan en total 4.5 pwen, i ti'n fini par devan lot zenn zwer prometan, Rhys Alexander Sitkin, ki ti'n osi fini avek 4.5 pwen, li i ti'n fini katriyenm an zeneral. Dan trwazyenm pozisyon ti Cristiano Reno lo 4 pwen ki ti sorti nevyenm an zeneral dan sa sanpyona nasyonal. Gran venker konpetisyon pour bann zonm senior ti Candidate Master Benjamin Hoareau lo 5.5 pwen apre fer senk viktwar ek en draw dan sis round konpetisyon. Benjamin ti'n bat Sam Laurent ki ti termin dezyenm, sel zwer pour fer en draw avek li. I ti fini dezyenm avek 5 pwen akoz li i ti'n fer de match draw ek kat viktwar. Son lot match draw ti kont Rhys Sitkin dan senkyenm round. Tandis ki lot Candidate Master Chess, Ragul Pillay, ti fini trwazyenm lo 4 pwen apre perdi kont Benjamin Hoareau dan senkyenm round ek son frer Harish Pillay. Akote ti kat viktwar pour Ragul dan sa sanpyona nasyonal. Nou bouz Victoria Gym aprezan, kot laba ozordi i annan en match pour bann zonm dezyenm divizyon. Byensir, la mon pe koz lo basketball. Sa ti ant Array Hoopers ek Premium Cobras. La se Premium Cobras ki sorti viktorye. Zot bate 55 lo 36. Aksyon basketball pou kontinyen demen avek trwa match ki'n progranmen. Tou pou konmans apartir 2 er apremidi avek Saint Louis Saints ek MBU Boys ki pou an aksyon dan match zonm dezyenm divizyon. Apre 3 er edmi dan lot match zonm dezyenm divizyon, AB Boys pou fas kont JMSDG. E dan match zonm premye divizyon ki'n progranmen pour 4 er edmi, PLS Hawks pou zwe kont Beau Vallon Heat. Pour mark 50 an laniverser lendepandans Sesel, Konsey Nasyonal pour Spor pe organiz en seri aktivite sportif apartir ozordi lo Praslin, kot pou annan konpetisyon basketball Grand Anse. Annefe, premye aktivite ti en match foutbol organize par Fondasyon Bann Lezann Sesel ki'n zwe depi Dimans. Plis detay pour larestan aktivite avek Direkter Spor Kominoter ek Lwazir, Francis Remy. Annefe, nou ti konmans depi Dimans pase, kot nou ti anmenn sa tournwa veteran ant Sesel Moris, avek ki ti ganny sans zwe avek bann veteran Inner Island, akoz zot osi, zot annan bann dimoun ki annan 50 an, zot osi, zot form parti ladan. E sa wikenn, nou pou annan basketball ki pou konmanse tanto, Grand Anse Praslin, lo court, apartir 5 er, 5 er edmi apremidi, i pou ale ziska tar dan lannwit. Demen, kot swimming pool, nou pou annan naze, e osi ankor kot Eve Island ankor, nou pou annan konpetisyon foutbol pour bann manrmay anba 15, anba 18 an, e pour bann adilt. E sa pou osi ankor kot Eve Island pou annan konpetisyon naze, en. Tou bann klib lo Praslin pe ganny envite pour sa gran konpetisyon naze ki pou fer kot swimming pool Eve Island, e osi pou annan en maraton ki osi ankor Jefferson kot dan complex, i annan en gran, ou kapab ganny 5 kilomet, 10 kilomet, tousala kot Eve Island, pou annan en konpetisyon atletik osi dan kot Eve Island avek son foutbol, tousala pou pran plas demen. E Dimans, Baie Sainte Anne, nou pou annan touzour, nou pou annan volleyball. En, nou pou annan volleyball osi, Baie Sainte Anne, pour fer sir ki tou dimoun lo Praslin, i pou kapab ganny en sans pour partisip bann aktivite pour lokazyon lafet lendepandans. Zot zwenn bann aktivite, i annan en sonm zot bezwen peye oubyen i free? Tou bann aktivite i gratwit e nou pe donn bann meday avek bann lakoup pour tou gannyen, pour tou, zis pour fer sir ki sa lanbyans 50 an lendepandans i ganny fannen partou e sa pour fer sir ki 50 an lendepandans, spor i dir nou bezwen kontinyen reste an bonn sante, fer sir spor i ariv a laporte tou bann zenn pour ankor sa prosen 50 an, e se pourkwa nou pe fer sir ki nou pe ankouraz bann zenn. Donk, bann Pralinwa desann an gran nonm e partisip aktivman. Me vwala, Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon wikenn.